Bonjour tout le monde. Donc, semaine qui se passe là, ce sont des semaines qui sont vraiment difficiles pour nous-mêmes comme Haïtiens. Nous avons eu un tremblement de terre le 14 août et nous avons eu un cyclone Grace qui passait. Ce moment qui est vraiment difficile pour nous-mêmes comme Haïtiens. Évidemment, dans ce moment ça, nous avons besoin d'aide économique, nous avons besoin d'aide humanitaire et maintenant nous avons besoin d'autres types d'aide, tant que Jean-Daniel Laferrière dit là. Et quand tout tombe, il reste la culture. Donc, dans un moment ça, nous-mêmes comme Haïtiens, nous avons besoin d'aide et de la culture. Donc, nous avons besoin, en particulier, de la poésie, des mots bien choisis qui sont capables d'aider nous à reconstruire tête. Et dans ce sens ça, il y a un pile d'auteurs, poètes, surtout, qui écrit des poèmes et qui sont capables d'orienter nous. Dans ce sens ça, nous trouvons. J'ai cherché et joindre quelques auteurs qui sont très intéressants. Hein? Georges Castra, par exemple, qui justement parlait de tremblement de terre dans un poème qui est Les Désastres. Il parlait tout de cyclone, de gros lavalas cap descendre, gros la pluie cap tomber dans un poème qui est Les Béquimaléré. Il y a une autre autrice, Kate Limans. Et qui parlait justement de grands goûts, de problèmes, et surtout problèmes qui gagnaient après que le pays nous souffrit, et tremblement de terre, et cyclone, gros problèmes. Donc, m'a lu poème ça, et dans deux versions, you know, version créole et puis version française. Bon, on commençait avec Georges Castra, et dans un extrait d'un poème niant qui est Les Désastres. Il dit comme ça: Des mots qui douces, tant que canne créole, sirop miel, j'ai doux. Et puis, il y a des mots qui gagnent dents, mots qui envie de morder, mots qui blessent les gens, fond, tant que mots tremblement de terre, béton, lamidon, faille, réplique, décombre, Port-au-Prince en bas, décombre. Qu'on y a en français. Il y a des mots doux comme canne créole, miel, yeux doux. Et puis il y a des mots qui ont des dents, des mots qui veulent mordre, des mots qui blessent jusqu'à l'os comme tremblement de terre, béton en poussière d'amidon, faille, réplique, décombre. Port-au-Prince est sous les décombres. L'autre poème, Georges Castra, est Les Béquilles Malhéré, les béquilles du pauvre. Il dit comme ça en créole. De l'eau prend pays, sacré t'es pour nous, vin pipiti chaque jour où la pluie tombe. Et chaque la pluie tombe, li rien, li manger crème thé. En français, l'eau a emporté le pays. À chaque pluie, la part qui nous reste diminue. Et chaque pluie ronge, mange le sucre de la terre. L'autre poème, ça, c'est un poème de Kate Limans qui est Entre la pluie et le soleil. Entre la pluie et le soleil. En créole. Entre la pluie et le soleil, en dormi avec j'éclair, en grand goût avec tout ni, entre malade avec poche vide, qui laisse moi pipito? Mon cher, je ne voulais ni une ni l'autre. Seulement, je voulais sentir chaque goutte de la pluie, tant que miel sous langue moi. Je voulais soleil chauffer zôme, l'aime frette. Je voulais dormir sans me pas faire noir. Je voulais travailler pour me pas longer bol blême by zot. Je voulais manger pour me vivre en santé. Je voulais belle rade sous dôme pour me cabelle. Parce que des fois, amis, la vie a compte douce, oui. C'est douame pour m'envirer. C'est ça me fout de vle. En français. Entre la pluie et le soleil, entre le sommeil et la veille, entre la faim et aller nu, entre la maladie et les poches vides, ce que je préfère. Mon ami, je ne veux ni l'un ni l'autre. Je veux seulement sentir chaque goutte de pluie, comme du miel sur ma langue. Je veux que le soleil me réchauffe les os quand j'ai froid. Je veux dormir sans avoir peur du noir. Je veux un travail, afin de ne jamais avoir à mendier. Je veux manger pour être en bonne santé. Je veux de beaux habits à porter pour être belle. Et oui, tu sais, parfois, la vie peut aussi être douce. C'est mon droit d'avoir envie de rire. C'est de ça dont j'ai besoin.
Merci et bon week-end.